Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi munyi ku aku pagi tadi aku tetap datai. Becherita kita ngambi ke bisi dinga kita ka ninduk kediri meh kelemai legi uhh nya kebuah siti tu deka datai ke nyau laun. Nyadi peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat. Cherita tu deleka ka aku naka. Bala sida Lipa begulai enggau bala sida Balang, sida Anding enggau orang ke rumah Renang mujur udah ngalahka munsuh ba rumah Jilan. Nyadi rumah Jilan tu kenu ko nya meh rumah orang ke ngalahka. Ngambihka keresa sida Lipa suba. Udah tebalas nya. Udah ambih. Tang meh maya nya ukai orang rumah jilan aja iya ke enggau. Nyadi rumah Biku bisi, rumah Halu bisi, rumah Lampung, rumah Bala enggau magang-magang. Nya kebuah sida tu suba nyau enda entu tan deh bala sida Lipa laban orang nya mayuh. Datai maya nya. Nyadi utai ke dalah ke sida Lipa rumah jilan aja tang taja bekenya udah dua kali sida ingat kita rumah Tisang. Jauh menua nya ukai semak enggau sida jilan dia. Udah alah melaban sida panjai rumah Tisang tu suba. Nyadi sida iya bulih keresa dia. Nyadi ba rumah jilan. Keresa sida iya empu, iya ke dikelala sida ke mayuh debai sida iya pulai. Lalu pia mega ni keresa orang ke deka pan debai sida iya meh nya. Mujur sida iya. Nyadi jaku sida tu pia mega lipa kenu ku cherita madah kediri ka ngetu. Amat. Pama iya kitai ngayau belama-lama enda sekali-sekali kitai silap singkang deh enda lantang kenyap. Kitai dengah orang laban pengawa nya sigi nganyung nama. Ari nya sida iya kenu ko lalu madah diri ka ngetu. Pia mega orang rumah renang umbas meto. Nyu berasai lelak amat ukai semina lelak bepantap mansang ngagai menua munsuh lelak bejalai mulai kediri lelak bejalai ukai nya bisi meruan jalai. Tang neresa kampung nya betiki ke bukit beturun ke bukit ah dini enda lelak deh. Datai ba menua orang munsuh legi nyau bepantap ga. Nya enggai nyadi enda pedih amat kereja baka nya. Tang enda nemu sida tu kelia ka udu ngereja bekayau baka nya deh. Enti tak berimbai rumah ukai munsuh agi iya. Nepia ku kita. Em. Nyadi leka kitai dulu sida tu bela udah enggai ngayau kenu ko laban ka ngetu ketegal ke udah bulih lalu barang ke da rampas munsuh udah ambih da ami pulai malah udah lebih utai ulih sida iya. Sida ngetu nyadi jaku sida nya ka ngetu nyau datai sebelah sida rumah nyipa rumah rumah sida manya din nyadi ba rumah manya. Enggau rumah nyipa dia meh Anding enggau Balang orang ke endang sigi raja berani ke selalu ngulu sida ngayau. Nemu dua iko tu sida nyangka amat lelak. Enda dua iko tu tentu mejal tauka ngemai sida ke bukai nya. Lelak iya amat lelak. Nyadi seduai iya laban ke enda nemu lelak. Dia meh seduai lalu baum. Seduai aja nyadi kenu ku cherita Anding tu lalu bejalai ngagai nemuai ngagai Balang. Datai ba Balang seduai iya lalu becherita nadai pengawa bukai cherita sida tu deh. Lalu madah ke empu ka mindah gatal isi jari kaki kenu ko enda nyamai ti enda bepantap. Baka nya ko. Pengidup Balang enggau Anding tu suba deh. Nya kebuah kenu ko cherita pama munsuh betemu diko tu nadai entu nyamai. Ari nya munsuh pan ngiga nganti maya seduai tu ke nadai. Enti nemu maya seduai ke nurun ngayau. Maya nya ka ngereja ke rumah sida tang bekeni ka nemu ni maya seduai nadai. Nyau benasib aja meh nya. Kenu ko. Nyoh aum bala enggau Anding tu tadi. Laban udah nemu bala seduai enggai dia meh seduai madah kediri. Seduai empu ka bejalai nyadi pia mega Anding madah kediri bisi ka mindah enda nemu ni pengelama pia deh ko iya ka debai akih. Balang. Namu nama kini ke debai iya. Pia deh ko Anding bejaku enggau sida serumah iya. Tang ke bendar iya tadi Anding ngemai Balang. Nyadi nama deh pia meh datai ba rumah sida manya seduai pelalu nurun. Nyadi penurun dua iku tu kenu ko cherita. Enda nemu ni pengelama. Nyau pengelantang seduai empu. Seduai nya ke nurun. Kira nurun begiga meh nya deh. Begiga utai ke ka dulih ke seduai enda nemu nama iya penurun orang tu sigi nadai ke bukai. Seduai iya laban ke tubuh dua nadai entu beleman nal seduai tu nurun kenu ko. Pama baum nurun ke jaku lalu nurun baka kitai ke nurun mandi nurun nginti. Bekenya ko kereja dua iko tu kenu ko cherita nah. Nyadi nama deh nadai meh ibuh kiruh ke orang bukai seduai pan lalu mupuk. Nyadi orang ke ba rumah renang enda nemu enda nemu lipa ukai lipa ga balang enggau anding tu nurun deh. Laban sida iya sigi enda bepadah nga anding enda madah ngagai rumah renang enda madah ngagai rumah lipa nadai dipadah. Nya penurun seduai tu bedua. Leka ke nya. Seduai tubuh dua enda nemu kini ke penunga seduai tu ke tubuh dua. Nyadi diatu kitai nyau ngenang enti kitai ingat tuai rumah Tayan. Tuai rumah Tayan iya ke ngemai Tisang baum ngayau suba. Nyau tekenyit meda. Tisang enggau nembiak iya rumah iya rumah bisi tang nadai mensia agi. Tau sekali mih meda karak tulang ke penuh sebelah tanju sebelah ruai nya mih iya tusah ati. Lama iya enggai nurun mindah suba laban nya meh kaban iya amat-amat orang ke selalu begulai enggau iya mindah. Rumah orang nya panjai baka rumah iya. Nyadi enti begulai sida chukup mayuh. Ya. Ku jaku ka mindah tadi. Meda nya nyu tejanggal runding iya. Tang tu laban ke udah lama ngai nyadi ga ngetat kediri. Pia deh ku iya. Kitai meda rumah tisang enda disangka munsuh ulih ngenatai ke empu kitu ngagai dunya kitai tu. Dunya kitai tu enda kala ditengah enda kala dikachau orang. Tang sekali tu udah bisi munsuh. Pamai udah datai ba rumah tisang enda jeriah iya datai ba kitai. Pia deh ko tuai rumah Tayan bekenang enggau bala nembiak iya. Nyadi bekeni ku runding kitai. Laban enti kitai enda ngiga munsuh ke semak tu. Kitai ke dikayau orang ila. Pia deh ko Tayan bejaku enggau bala iya. Nyadi kenu ko cherita Tayan tu tadi kepuas ke nyau berunding enggau bala iya, bala iya pen ka magang-magang. Nyadi sida iya nyau tingat ke pansa jalai sida iya ke nurun ngayau suba. Kenu ko bisi siti da rumah dia tang nya pandak amat ukai entu nyengala rumah. Nyadi nya jarang temu orang laban nya tak ngentak ba lebak. Ngelalai kediri orang tu ke bendar iya. Rumah pandak. Enda nemu nya pecah ari rumah ni rumah ni tang meh nya kumbai sida rumah jengka. Jengka tu kenu ko nadai enggau orang kiruh kulu kili iya tu. Iya sigi amat ngemata nama tu bejalai ke pengawa. ngidupka diri ba kampung. Sida tu bumai pen baka ke belalai meh mit umai sida iya. Dini seradak sungai dia enggai ke temu orang. Tak nempuak-nempuak baka nya. Enda pedih enda sida tu ka ngulih kitai nempa kenu ko. Laban umai ke baka nya babas penuh kin kitu enggai ke terang temu orang. Nyadi utai nya ambih ke dempa buntak dempa jelu empa chit padi sida nya sida tu pedih enda ngidup kediri. Lalu baka nya meh pengidup bala sida jengga, sida lapo, sida berudi, sida kalat dia kenu ko. Mayuh ga sida dia bisi ke enam nujuh pintu kenu ko. Nyadi Tayan tu tadi laban nadai orang bukai ke kaban. Iya lalu ka ngaul orang nya. Kenu ko debai iya begulai enggau sida iya. Nyadi sida tu udah ngena perengka kena ngayau nurun ari menua sida iya. Tang laban dikira iya, enti sema sida jengka nya enggai enggau kitai aja mayuh kitai tu. Pia deh ko Tayan tang nguji ngemai sida jengka bisi limpang ukai tak nyengala depansa jalai amat nya. Angka bisi limpang masuk sungai endur sida ka ngiga sida jengka tu. Tang sida tu nemu bisi sida jengka nya dia kenu ko. Nyadi sida iya lalu bejalai datai ba simpang sungai tauka jalai ngagai sida jengka sida lalu nikal ngagai rumah jengka kia. Nyau tekenyit sida jengka meda sida nya ke bisi datai kia. Tang laban jaku ke sama nadai meh nya ngumbai nya munsuh tadi. Meda baka nya. Sida iya lalu begulai lalu berandau tayan madah nembu ngemai sida iya mindah nyadi ku jengka ka lembau lembau kami sebuat tu laban nyamai endar ga diau bansa tu nadai kiruh enggau orang nadai pedih bisi utai empa nadai utai enda pia deh ku jengka nyadi. Awak ke kita meh dulu. Pia deh ko jengka. Enda entu besedia nal kami sebuat tu. Kita nya nya udah besedia amat. Kami sebuat tu ngai nyadi nyadi hari bukai meh enti maya kita agi mindah maya ke bukai ila. Aaa maya nya ga kami enggau. Pia deh ko tuai rumah jengka. Nyadi anak biak tuai rumah jengka kenu ko cherita. Nadai nyakal penemu iya, enti kita enggai enda ga pia ku Tayan tang kami enggai enda ngemai. Enggai ke nya meh kitai sekali tu amat nyamai nadai utai ngachau. Rumah kami nadai utai ngachau tang enggai enda mindah, enggai enda ngiga laban kitai nemu rumah ke enda jauh ari kami udah dikereja ke musuh. Pamai udah datai dia enda jerih datai ba kitai ditu. Nya enggai enda bekaul. Pia deka Tayan. Awak kita dulu meh. Sekali tu kami enda enggau. Pia deka Jengka. Nyadi rumah sida Jengka pandak dini ka enggau orang. Meda sida nya enggai, sida Tayan enda bemalam ba sida Jengka dia lalu mupuk ke pejalai. Enggai amat enggai. Amat munyi ku iya nyamai pengidup meseng sida nya nadai kiruh deh. Nadai utai dikenangi meh baka nya. Amat ga munsuh pun enda mentu nemu laban sida tu tebal bayak berumah. Au deh nemu bukit sepiak bukit sepiak. Ba entara nya sida endur sida ngaga rumah ba kaki lebak nya aaa baka nya ko endur orang tu suba. Nyadi enda entu temu orang laban nya ukai utai da pansa jalai ga nya. Nya kebuah enda entu temu. Nya leka kitai dulu bala sida jengka ke enggai enggau. Diatu ngenang bala sida Tayan ke mupuk bejalai kenu ku cherita. Nyadi sida Tayan tu suba kala ngayau ke bukai nyadi sekali tu sekali tu sida iya ka nguji ngiga ke bukai ga Tayan tu. Nyadi Tayan tu suba begulai enggau sida Tisang enti munsuh ka bebalas enda temu orang sida tu suba laban sida tu jauh. Nya ukai sida tu enda kala ngayau. Sida Tisang kala ngayau, sida Tayan kala ngayau. Tang meh rumah sida kena temu orang jauh rumah sida tu. Orang ke tampak temu orang suba nya meh sida Jilan, sida Biku, sida Alu, sida Lampung nya. Kenu ko nya orang ke tampak ditemu orang. Nyadi sida Tayan enggau sida Tisang tu jauh. Nama agi deh sida jengka nya utai ke nyu belalai ke nya dini ka temu orang. Nyadi sekali tu debai Tayan sida iya ukai ngagai endur ke ngayau ngelama tu mindah ke bukai. Kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh ninga tak bisi. Nyawa orang. Kenu ko. Amat pama ga sida Tayan tu. Sida iya ngira nya munsuh meh. Empai entu bangat jauh sida nya bejalai deh. Bisi pejalai ke bepuluh hari baka nya meh. Kenu ko empai bangat jauh. Tang sida iya laban kena kala nuju menua siti tu. Sida iya pan lalu ngira nya munsuh lalu ngaga langkau pemasuh semak nya. Ninga auh-auh nyawa orang aja nya tadi. Kenu ko nyadi malam sida iya amat ngabas rumah munsuh nya. Nadai nemu meh orang nyadi peda sida rumah munsuh baka rumah sida iya ga pendiau nadai entu nyengala ke rapit endar gaga amat sida tu. Kenu ko nyadi nama deh iya meh chukup maya. Dia Metayan lalu ngemai bala iya ngalah ke rumah. Sekali meh sida ke ngalah ke rumah niki ke rumah enda ditunu ke rumah. Tu chara orang tu enda nemu enda nemu nama kebuah rumah te enda ditunu. Kenu ko sekali meh sida tak betumpu ke pintu pantap amat baka laban orang berani ke enda nunu rumah. Nya tak bepantap meh sida iya bala sida Tayan. Mayuh ga rebah nyadi bala utai orang ke daleh sida iya pan mayuh rebah. Nyau lama kelama sida ke pantap hari nyau tawas. Kenu ko. Sekali maya hari tawas nyau bela udah lelak. Nya baru sida iya bisi bejako. Nyadi maya ke bepantap nya tadi engka te enda bejako kini tang laban amat meh nya. Bejako meh sida tadi Dinga jako sida tak sama. Apu, salah tu pia deh ko. Sida Tayan, nama tu munyi bala kitai tu. Pia deh ko Tayan, nyadi sida bala penyu tekenyit ngetu da deh. Rumah bala ke laban nya, laban sida Tayan nya tadi. Saro kumbai rumah munsuh. Rumah bansa sida iya empu. Ari nya ku kenu ko cherita, sida lalu bela ngetu. Ngetu sida bepantap tadi nyau berandau nyau sama jako nyau utai udah nyadi udah nyadi ukai tu udah nyadi pekenya aja orang ke ba rumah bala bisi udah mati orang ke ari sida Tayan tadi bisi udah mati salah kayau nya empai entu jauh pejalai empai bisi ngambi betarang tarang deh. Kati ku enda agi menua sida empu. Tang taja pia laban sida tu ke jauh ari pangan diri. Meda ari malam ninga auh nyawa orang kumbai munsuh nyadi sida tu nyau salah. Sekali kenu ko cherita ringat amat meh kati ku enda ringat utai salah kayau. Nyadi nama deh pemati sida nya ke dia tadi. Tak bela ditumbak ke ba menua sida bala dia. Kenu ko cherita, tumbak ke dia magang. Nyadi nama udah nya ditumbak sida iya bejanji ka ngiga rumah tauka menua kitai Iban ulit nya anang ngetas iya. Nganti penatai kitai ngemai pala ila. Laban kena kitai muai pemali kitai udah saru bebunuh diri sama diri. Pia deh ko sida Tayan tu tadi. Ya. Kengka bala sida ke bedau nya tadi lalu begulai enggau bala orang ke ari rumah bala kenu ko. Nyadi sida iya bekangau enggau orang rumah Lampung debai sida iya mindah. Kenu ko cherita nya. Nya nama deh mindah kangau ke orang ke ari rumah Lampung, kangau ke orang rumah Alu, rumah Biku. Aaa tu suba endang sigi kaban sida Jilan. Tu meh orang ke begulai enggau Jilan ngalah ke rumah Lipa suba. Tang rumah Jilan udah lingkup laban sida Lipa sekali. Nyadi iya ke bedau Biku, Alu, Lampung enggau bala semua sida tu ke begulai suba. Nyadi sekali tu sida iya begulai enggau rumah Tayan, rumah Biku, rumah Alu, rumah Lampung enggau rumah bala ngiga ngagai menua kitai Iban. Nyadi. Sida biku sida alu tu ingat jalai sida iya ngagai menua kitai Iban. Nyadi sida iya ngarap ke Tayan laban Tayan tu ke baru begulai enggau sida iya enggau sida iya ari nya nyau berani sida ngiga ngagai menua kitai Iban iya ke kering tegal ku jaku suba. Nyadi nama deh laban sida biku tu ingat. Rumah siti suba udah dalah sida iya kira nadai agi orang dia pia deh ko. Ingat kita rumah lipa orang nya ke lari suba kumbai sida nadai agi. Lebuh maya nya lipa ke belaban enggau jerebun belaban enggau kutum balai enggau simbang maya nya suba keterubah iya. Aa maya nya lipa ke rari suba tang mudah tebalas nyadi tuai rumah biku ingat ke nya nadai agi munsuh dia pia ku iya nyadi sida iya lalu ngelaung. Kenu ko cherita bejalai iya menda lama sida bejalai dia meh sida iya lalu ngelimpang kediri nuju menua nyadi ba rumah lipa suba bisi udah ni ka nadai udah pulai ke iya baru sida lipa tang sida iya enda nuju ke iya udah nadai keresa pun udah nadai dia pia ku sida iya udah amih bai kami suba pia diko tuai rumah biku ari nya sida iya lalu ngelaung nuju rumah kiti iban ke siti da. Nyadi nyau semak dinga munyi nyawa dia meh sida ngaga langkau pemansuh endang baka orang ke lama tu meh. Begaga ke langkau pemansuh. Sida iya nganti maya ke chukup endur ka ngabas pengerapit rumah nya. Kenu ko cherita da peda sida iya maya ke ngabas pengerapit rumah enda entu bangat panjai. Nyadi enti beketu pia deh ko Tayan. Nadai tak beleman laban rumah orang nya enda panjai. Pia deh ko Tayan. Enda ibuh nganti dini hari kitai ngalahka nya. Tak pulai kitai madahka bala ba langkau pemansuh tak nikal baru. Pia deh ko Tayan bejako enggau bala sida ke ngabas pengerapit rumah tadi. Amat ga nyadi nya rumah sida renang iya ke dipeda sida nya laban sida tadi ngelaung ke rumah lipa. Kumbai sida nadai mensia agi deh udah dalah ke bala sida begulai enggau jilan suba. Nyadi pulai sida ngagai langkau pemansuh datai ba langkau pemansuh sida becherita lalu ngemai ngalah ke maya tu. Pia deh ko nya nyadi tak mansang meh sida kiya laban bala sida ke mayuh kenu ko dia meh sida lalu bela nyerbu nyerang orang ke rumah renang. Kasih sida rumah renang tu nya. Enggai nyadi enda kasih laban sida tak enda ngadang diserang orang maya nya. Enda sempat sida iya bepangkung ketawa bekangau ke orang kenu ko cherita nya. Tak enda sempat. Nyadi bisi ga sida iya ke ulih ngerari kediri enda nemu nya bekeni ko angka nya nasib meh nya tang iya ke enda ngerari kediri lingkup rumah renang tu. Nyadi rumah sida pe enda ditunu jimbai nya orang ke ulih ngerari kediri jimbai enggau bini aja kenu ko angka ninga utai nyau bekestap deh seduai ngerari kediri. Nya meh laban ke nadai nasib iya kitai enda ngadang baka nya. Sigi pedih-pedih kitai laban orang munsuh jarang enda ga tumu baka nya ngalah ke rumah. Dini ka ngadang deh sida iya. Nama deh mati meh ambih sida iya kenu ko. Nyadi Jimai enggau bini iya tu ke ngelari kediri enda lari ngagai rumah lipa laban iya endang sigi keran minta tulung sida. Anding. Seduai tu tadi ngelari kediri nuju rumah sida Anding. Kenu ko. Tang meh sehari siang hari malam nya seduai enda ulih ngenatai ke bukit laban nadai bebai ke api. Seduai melaki bini semina ulih ngelari kediri ngenyauh kediri ari rumah sida iya enggai ke ditemu munsuh. Tang iya meh nyau hari nyau tawas nya baru Jimai enggau bini iya lalu mupuk bejalai nuju ngagai rumah sida Anding. Kenu. Datai ba rumah sida Anding din dia meh Jimai enggau bini lalu becherita rumah sida iya dalah ke munsuh. Pia deh ko nya. Enda nemu bisi agi orang ke idup enda nemu nya mati ambih laban kenua iya ninga utai tak beding dup. Kenua lalu terjun ngan belakang rumah. Pia deh ko Jimbai enggau bini iya ngidup kediri. Iya sigi temu munsuh. Pia deh ko seduai iya. Apu pia kasih amat kita deh. Pia deh ko. Nyadi sida nya ka nulung kenu ko cherita. Orang bukai nya ka nulung. Nangi sida iya. Kebuah sida iya nangi laban anding nadai dia. Nyadi sida iya nemu mega balang nadai ba rumah din. Tang taja pia sida iya bepadah ngagai rumah manja kenu ko bepadah ngagai bala ke engka ke bisi tinggal din. Nyadi sida iya ari tawas lalu bela nurun ngagai rumah sida renang kin. Datai sida ba rumah renang nama utai ka bisi dia agi. Sapa utai ka ngetan kediri dia. Munsuh udah rari magang. Nyadi bala sida ke mati dia kenu ko udah nadai tinggal bukang aja. Delaban bala munsuh tadi. Gaga amat bala munsuh ngan nyadi enda tubuh orang mayuh begulai begempung. Nyadi sida iya pulai kenu ku cherita ngemai pala datai sida ba menua nya baru sida iya ngetas ulit orang ke ba rumah bala iya ke mati tadi pia mega orang rumah tayan ke tanam ba iya ke ditumbak ke ba rumah sida bala dia ba ba pendam ba pendam sida bala dia sama dintu sida dia kira mati ngayau meh nya kira bekenya meh nya. Nya tang sida tu kena masa laban ke udah bulih pala nya meh kena sida iya ngintu ba rumah bala ukai ba rumah tayan din empu aku enda nemu pengawa sida tu. Ti nitih ke iya enggai nyadi enti dulit ke tang tu lain tu ukai dulit kena masa iya aja ba rumah bala dia. Nyadi utai nya kira udah nadai meh nya sida iya pulai. Kira sida ke saru tu aja. Sida iya ngelaban munsuh kenu ku cherita mujul. Semina sida iya bisi mati lebuh maya ke saru nyau belaban enggau bala derempu. Nya iya. Eh laban kitai enda betanya enda bekangau nya. Enti kitai besapa pangan diri nya baru kitai nemu nya ke bala tauka ukai. Tang sida tu enda niki lalu ngalah ke rumah nyau udah bepantap. Baru ninga jako pangan diri. Nya baru nemu nya ukai munsuh. Bisi ga orang ke saru beketu. Ya. Tang tu jarang nyadi, nyadi ba cherita tu aku baru iya meh ninga utai tu nyadi. Tang kenu ku orang ukai sekali aja bisi selalu utai tu nyadi. Tang empai bisi ba cherita aku tu keterubah iya. Nya nama deh leka kitai dulu bala sida tayan sida bala tu ke udah mujur. Mayuh sida tu. Bala sida Lampung semua ko. Nya meh sida ke bekenang. Enti kitai tu enda saru belaban enggau bala diri empu. Nadai kitai mati suba. Peda kitai Iban nyamai enda kitai ngelaban ne. Pia deh ko sida bekenang deh. Amat nyamai sida ngelaban rumah renang suba deh. Kenu ko kati ku enda nyamai. Sida nya ga enda ngadang agi ga orang ke berani tegal ukai ba rumah nya. Nyadi leka kitai sida tu diatu kitai nyu ngenang bala ari rumah manja ari rumah nyipa iya ke mansang ngagai rumah renang kiya suba. Kenu ko meda rumah renang nya udah ambih meh nadai orang sinu amat sida iya meda tinggal jimbai enggau bini aja amat seduai aja agi idup. Nyadi dua iko nya. Debai sida iya pulai ngagai rumah anding kiya kenu ko. Ya. Bai pulai kiya begulai dia dulu. Nyadi nadai nemu jaku ka enggau, nadai nemu jaku ka balas ka bebalas ka ngiga munsuh nya laban orang ke dikarap ke sida iya anding enggau balang nya udah ngayau kediri nadai dia. Kenu ko nya enggai nyadi ke sida tu. Ngepun kediri enda berani laban nadai dua iko nya. Nyadi sida iya pia mega lalu bepadah ngagai rumah Lipa. Kenu ko cherita, Apu. Pia. Berasai meh kitai tu deh. Neh. Tu nyu kedua rumah udah dalah ke munsuh. Pia deh ko Lipa. Tang rumah sida Lipa udah tebalas suba. Rumah Jilan udah. Delaban Lipa. Orang ke enggau suba rumah Biku, rumah Alu, rumah Lampung, rumah Bala nya empai empai ulih sida iya. Laban sida empai kiya deh. Nyadi Lipa kenu ku cherita au nganti unggal Balang enggau Anding datai ila. Bai kitai kia anang jugau. Enggai nyadi enda dibalas ku utai beketo. Enggai nyadi delak pia deh ko Lipa. Nyadi enti kitai tu aja enda ga kitai tu takut tang ka munsuh nya begempung mayuh. Mati kitai enda tepulai kediri lalu nadai orang nguan menua kitai tu. Pia deh ko Lipa bisi runding nya. Nyadi kenu ko sida Lipa tu suba selalu ngayau kediri. Diatu laban iya udah nyepi penyamai begulai enggau Balang enggau Anding nadai entu ngelak ke orang bebunuh. Nya iya nentu ka kediri diatu. Kenu ko nya laban nyu ngarap kedua iku nyin. Enti suba iya nya meh ngemai sida ngiring sida serumah iya. Nyadi nyu enda nemu aku penusah ke depangku Jimbai enggau bini tu. Amat tak munyi ke orang ah biging kening uhh buko ke depangku. Nyadi nadai ku enggau meh utai nya ke ka nyadi ba rumah sida iya. Nasib orang enda nuju rumah lipa tu baru laban kumbai nadai orang suba. Nyadi nyau lama kelama kenu ku cherita sida iya ke nganti. Anding enggau Balang ke datai. Nyadi Anding enggau Balang tu sigi enda madah ke empu enda temu ni pengelama suba laban seduai iya enda nemu ni bagi utai ke laban seduai iya kenu ko. Nyadi nyu kepuas iya kenu ko cherita. Nyu ka setengah taun dua iko tu ke mindah nya baru seduai iya pulai. Amat te nyu berat ma seduai iya. Dema antu pala. Mayuh udah rangkai desalai seduai ba rantau jalai pala nya. Nya ngan siko-siko. Bisi endur begaga ke seladan kena ngema seduai. Kenu ko cherita ngema antu pala bulih amat dua iko tu. Angka ukai te sebuah rumah de kerja ke dua iko tu. Tang enda nemu kini ke tunga iya. Nyadi pemulai dua iko tu kenu ko. Nyadi Balang lalu niki ba rumah sida iya nya meh ngemai pala enda kala ngemayuh nya. Nyadi pia mega Anding pulai ngagai rumah sida iya. Nyadi datai Anding da rumah sida iya peda tak bisi Jimai dia. Nyau sinu da peda Jimai begulai enggau tuai rumah nyipa. Kira nyaruk ba tuai rumah nyipa. Nyau beteritik ai mata Jimbai enggau bini iya nusi penusah sida iya ngagai Anding utai ke nyadi rumah sida udah dalah ke orang. Apu pia hah iga ga nemu amat munsuh nya nyelinting kitai ke nadai ditu. Pia deh ko Anding neh kasih meh kita nya. Nasib ka sebuah rumah aja ga kena enti tak da perawai ku orang dini tan eh kitai kami dua balang nadai ditu. Pia deh ko Anding. Nyadi nadai ngachau. Sida iya udah nyana kitai malas ga udah tu ila. Pia deh ko Anding. Anang jugau kitai. Pia deh ko kita ga meda utai ke debai aku tu. Ni munsuh. Angkai empai nemu. Enti enda dipajak kitai ngayau mulau ngalah ke menua sida iya. Sida sigi agi ngachau kitu ila. Nyadi asal temu kitai dini bisi munsuh ke semak enggau menua kitai sigi kayau aja temu ke ngambi sida tang ngerari ke nempu kulu sungai kin. Pia deh ko Anding. Nyadi kenu ko cherita ari siti Anding pengagai Balang kin iya becherita ku utai nya. Balang pa nyau ke kisik ga ati iya ninga utai ke baka nya. Bisi meh sida besebut lapa kita enda minta tulung unggal lipa pia deh ko nya unggal lipa ke bisi din. Udah meh kami madah pia sida nganti dik nganti seduai ke datai ka ngiga munsuh nya. Pia deh ko bala ke bukai. Manah manti baka nya. Nadai ngawa nya. Tu kenuai udah datai deh. Ila kitai berunding. Pia deh ko Balang enggau Anding. Amat tak nadai ngetu ka amat dua iko nya. Iya engkah ke pengawa ngayau. Tau gi enda makai orang tu. Laban dua iko tu suba nang sigi turun orang berani ti nitih ke iya. Kitai ninga ba pun cherita deh. Ari nya, nya meh pengidup orang tu. Endang sigi bekayau. Orang ke nganjung seduai tu ngagai dunya kitai tu pan ketegal dasuh ngering tauka ngetanka menua meh. Nya kebuah orang nganjung seduai nya kiya enti kitai ninga cherita ari pun. Nganyung purih orang Panggau ngetanka menua bansa kitai. Nya kebuah dua iku tu dianjung orang suba. Nya baka nya pun cherita iya. Amat tu dua iku tu aja ulih ngetanka menua dia. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun kelima leka ke aku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru pegila. Nyadi munyi ku aku minta kita subscribe, like and share ngambika kitai bela bekunsika cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi raja berani ke jarang-jarang disebut orang ka dibantaika mah ambih ba channel ku tu kengka ke temu aku. Nyadi tu taja pen dua iko tu enti nitihka sigi turun orang Panggau anak Lumpong Mandia enggau Manyi. Tang dua iku tu jarang deh temu, jarang deh sebut. Anak nemu nama orang enda mansik dua iku tu. Nyadi aku ngenatai ke aba channel aku ngambi ke bisi didinga kita. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.